Ole un phale phat phai piwa pathin Jesu Christa min chu thangvain ta hen amen kipa umin tuibung PYD ho chunga pakai Jesu Christa minin kipa thu ka sein mahon ni YouTube channel ho gongovin chule sermon ho mi pi lagaw langa dangcha ho subay na dinga sermon pathin tu hoita ta ho hin koizio vin pastor evangelist tu sei thim ta ho kunin pathin thu na kingai la ji in tu chunga ke pathin la chala linglal pen pathin thu sei dinga hitabang phat ei gon piu hi ka kipa in avelin pakai Jesu Christa min kipa thu ka sei na he tu lai leisin i hesu kevin COVID-19 zin lockdown curfew umsu ke in ho ina koima ki khom thei ta lovin yu movin hin la ho in building ki kha zong la pathin ho bung hi ki kha puiti hi head diu hi in online service ho Google Meet ti ho Zoom ti ho YouTube lang ti ho chole Facebook live ti ho in a hi thei dan in ki pa na thupa ki lang sam kin in ki pa un he zingin a velin pakai Jesu Christa min chu thangwan hen amen tuni tu chunga ka thupi lang alu tawitin tu chunga ka thupi ding hi le cross thu ti hung hi ding hi le pathin thu ga simdo hi te korin thot khat bung khat chang som le git hin ga simdo te cross thu chu amang thai ding ho ding in ngol la hi a so cha ding ei ho ding wang in pathin thahat a hi chule galati bungup chang som le lia ga simdo kirute galatia bungup chang som le li ke wang ipakayu Jesu Christa cross tai lo chu thudang i macha sung hi heling kate athu simdo ho zo si chu pathenen ibon chawa ding in pathe ibu pita hen amen le cross thu chu amang thai ho ding awang ngol la hi in ei ho hu hing ati chona ei ho ding wang in lusai pawai simle keini chanda mek te tan chon ati in ei ho hu hing ho adinga hu hing sa ho adinga wang chu pathin thahat a hi ke ti chule Paul hi chi aji tuma ma in Galatia bungup chang som le lilanga chu anaji kitin Jesu Christa cross tai lo chu ka ki sun pi lo thu dang mong ka ki sun pi lo hil ding a hi ati in it is in tu chunga hin cross thu hi ka sei no min Saul cha Paulin pakai Jesu Christa cross tai lo chu ka ki sun pi lo ding a hi ati cho Ipisia Saul cha Paulin pakai Jesu Christa cross tai lo chu ati cho pakai Jesu Christa cross tai lo chu ati zia hi pakai Jesu Christa cross silo midang cross khat zong umeti hi het angai ne hi hi lo hi le so cha Paul hin pakai Jesu Christa cross tai lo chu ti hi veta hin la pakai Jesu Christa cross silo cross dang ta zia chu pakai Jesu Christa cross tai lo chu ati he na tu lai vanui le sin cross I het danu hi them khat a hinglel ka sa jemen ei hon cross I ga ti zing le thing pel thing kikal hi chi thing kikal hi ga mit la zing omen hi chi thing kikal ei hon cross ti wi ingai sang ma zing omen khen khat hon zo angai sang vin ho in maya zong len ta ina tung ven chule Christian tam ta in zong hi chi thing ki kal hi ingai sang le zing vin in suna hi ikita so ke he na hin la tu chunga ka sei nom chu hi chi thing ki kal pa hi satan in zong aki chapui ti hi ka sei nom in he aji chu ke ma ngeng zong ka experience sai tai thil ha vop khat ana umin ale ama chu mi khatin hitia thing ki kal hi chi cross ki pa avet sale anui sat hi cho ga anui mei in tin ai wang in Bible pathin thu hi
a op chunga ka koi ting le gi asa ki chona hi chi chun hi chi thing ki kal hi I ma cha hi pu in ei hon cross it you hi ei ho pau zonga hi pun na Greek pawa kuna cross ki ti in hi chi chu ki kal ti na hi jing cho lumpy cross ball tang lumpy cross ball te ti ho jang chu na chu jong chu cross abon a ji chu lumpy hi te ti chu hi te ai iga kal ta ji wa chu cross ki ti he hi chi chun tunia ka sei num chu hi le lagaw lang cross he vanui le se pom pin Christian mel chi na ding in zong hi chi think ki kal cross iga amangovin ho ina zong iga ta do ziovin na ke ka thu hi le wang chu abo na kala la de na e wang ka thu hi poin na cross Christian mel chi na ding in cross think ki kal pa hi iga amang ziovin hi chi think ki kal pa hi Christian mel chi hi ta hinam ti hi gelanga in pakai Jesu Christian ta san ho amel chi na chu ipiamiti le ma bung som le gup chang som le sagila nga hui ga sima hi le ta san ho chu hi chi mel chi na in zuin te pau tha in pau vintin hallelujah pau tha in pau vintin dam lo ho chunga khut anga mu le dam na chang vintin thi theina ipi don zong le thipu vinte gulin pet zong le thipu vinte anati in hi chi ho cheng se hi ta san ho mel chi na hi na ti pakai Jesu Christa min thangwan hen hi chi chun sol cha polin pakai Jesu Christa cross tai lo chu ki sun pi hi healing anati ni chi sia pakai Jesu Christa cross lo Satan cross au me ti ka sai no min he hi chi Satan cross su I pi ha mi ti le Genesis lang ai sima hi pathinen Adam le Evi simin Adam a simin pasal chu achang sia chu pha sapun chu le a pi ding nu mei Evi a hung sim do tan chu le mihim asep Adam le Evi ko ma chun vanui le sin a thu nei na api in thanei na api in chu le Eden hu na theiga thinga ho zo si chu na ne dingutin pathin in thu an api in Genesis bung ni langai sima hi le Eden huna thinga theiga ho zosi na ne thei dingu ahi wangin alaya sile pahet na thinga hina ne lo hil dingu na ne lo hil dingu na ne ni niu wa chun na thi dingu hi ati pathinin ti chon pathinin thulun anapitan pathinin ne lo ding ati pa chu hiti chun thu apin adala zong nung zong Adam le pathin chu aleng khomu vinti zong imovena hila Satan ahungin gulpi tabangin Lucifer Satan chu ahung tan numei chu ahung hlem tan hi hichi thinga ne din ahung hlem tan numei chun a hi pui chi pathinin kane lo ding wa ati he theiga thinga ho zo si adang ho zo si kane theyuvin hin la alaya pa hi kane ni niu le ka thi ding wa hi atin hin la hi chi Satan gulpi Satan chun I pi sei ham hilowe na ne wa chu ama tabang na hi ding ju wa chu ane aphal lo wa hi ate pathinin ne uvin na ne ni ni wa chu na thi ding hi ti a pathinin thu anada lapa chu Satanin nevin ti a cross a hin bolai tai chi chu hi Satan cross hiti chun Satanin chi chu cross a hin bol ta in hiti sia chu evi in azipa Adam aga ne sakinin Adamin ane akuna chu mihim zo si o human race mihim zo si chu chon sit na dim ina hitawin hi Satan cross pathinin ne hi uvin ti athu anakoi pa chu Satanin cross an bol ahin kaldo tan ne uvin tin ahin kaldo in ane tawin hiti chu he Satan cross ya hi vanui le sit pumpi mi zo si chon sit na dim ina hitawin he so pite ho chon sit na dim
gul sun ho ina hitaw vin hi Matthew bung thum chang sagi khuni ga simuwa hi le vo gul si sun ho tin pakai Jesus Christa chun aina ko vin na vo gul si sun ho hi chi Satan cross ya chu gul si sun ho ina hitaw vin chule zon bung ge chang som li le lia khuni ga sim kira hi le nang ho na pau diabola ku na hung po do na hi ve na ipau diabola ko na humpo do ihitaw vin he ipizia Satan in cross ya Ichibaw se hi pui rombung thum chang som ni le thum rombung nga chang som le gin ho khu ga sim leo chun midi khat cha lo chon pha khat cha talo I ta hiu ve mi khat zen mi zo si hi thil bol hil ina hitaw win pathin lo pin chang lel ina hitaw win hi ipizia Satan cross ya na Satan cross ya chu lo pin a chang lel chon sin na adim mihim ina hitaw win hi chu Satan in cross a hin bol chu pathin in zong le cross bol chu athupi pe na he na aji chu Satan Lucifer hi koi ma chana khoi theilo we he pathin ti lovin na zut kuna bunga umpuna zut kisia hin akuna khun ga simleo chun vantil hola alin pen api pui pen akitin Michael umin Lucifer to mosi lungchung changa akinil honin hinla Michael chun Lucifer chu aho singam pui nangwang pathinin na ho si henati na vantil la alin pen Michael in jong Lucifer aho si ngam lo he na koi ma chan Lucifer hi azo thei puin azo thei sun chu pathin he pathin se in azo thei he hi chi ja hi ipiti azo di ham tile thina apoi moi na he Hebrew bung ni chang som li le nga ai ga sima hi le thina thu nei pa chi chu bracket sunga diabol ki tiveta Hebrew bung ni chang som li chang som li le nga thina thu nei pa diabol chu azo theina dingin aman jong hi chi chu a hin chana hitaya ti Chibo se cho hi pui pathinin hi chi gul si Satan agaw sa pachun Genesis bung thum langa agaw sa pachun EPS ham nasun le numei sun ka kidaw sa ding hete na nasun le numei sun ka kidaw sa ding ti pathinin asay chu EPS se ham ti le pathinin aden huna kuna ta saphea ahung ding Satan cross dinga ta saphea ahung ding thu chu anase ayita hallelujah paka Jesus Christa min thangwan hen nasun le numei sun ka kidaw sa ding paka Jesus Christa chu pasal chi zaw lova numei naubu numei chi bowa kuna hung ping do he na Jizia numei sun ka kidaw sa ding pathinin ta saphea hung ding hi chi Satan in cross anabolwa Satan in cross anabola Satan cha ina hinaw chu pathinin le cross bola a cha I hi thein nading awa na ahin to nading pa chu ana seya hi in nasun le numei sun ka kidaw sa ding a heti hallelujah pakai min lopin hen hiti chun Hebrew lang azong khu ika sima hile Hebrew bung ku chang som ni le ni akuni ga sim kina hile thisan su lovin chon sit ngai da ma umpui na adam ina bol khil ta jawa chon si ina hitawin thisan su lovin chon sit ngai dam na umpui te ipizia pathin chu ta sa phe ahung khel ngai ham ti chu kahin sei do nu ma hina aji chu pathin chu johan bungli chang som ni le lia kuni ga sima hi le pathin chu hlagaw hi te na pathin chu hlagaw hi te luk bung som ni le li chang som thum le kuwa khon ga sim kil le chun hlagaw vin gu le phe nei pui pathin chu hlagaw vin gu le phe nei pui gu le phe nei lo chun thisan zonga nei lo di hena
mi him ho thisan la chon sit ngai dam na dinga hoi hitalo aji chu chon sit na dim thisan hitan Hebrew bung som chang le khuniga simkin a hi le kel cha le bong no thisan ho chu chon sit ho sop na dinga ho ya hi pui tikita nei na kel cha le bong no thisan kel ngoi thisan on jong chon sit sop thei talo mi him thisan la chon sit na dim hita thisan athing chu koi thisan diam tin pathin thisan ai ta hin la pathin chu zo han bong li chang som ni le lia pathin chu la gao hi lu bung som ni le li chang som thum le kuwa la gao vin gu le phe nei pui gu le phe nei lo chun ta sa jong anei lo ding he chi ta sa ho gu le phe anei lo ji en pathinin Hebrew bung som changa ta sa hung gungin hallelujah ta sa hung gungin Philippi bung ni chang sagi langa khu iga sim kinale mi him bangin a hung pingin ati hallelujah Jesus Christ lo pina chang na mi him bangin a hung pingin thisan le ta sa le gu anei theina dinga chu mi him nunga thing tho mari oi sung chu ahun mangta in hi chi oi sung agil ga pana chu pathin Jesus Christa chun ta sa le gu le thisan ak nei do ta na hi hallelujah hi chi epc ham iti le Hebrew bung ni chang som le lia isim banga chun thina thu nei pa diabol azo theina dingin na thina chun azo te angai anangai ta na hi ei ho gul si sun I hi nau I pau diabol I hi na wa kuna pathin cha acha I hi thei kin na ding wa chu ahung thi te angai ta na hi hidi chun Zohan bung som leni chang som thum leni chun iga sim kina hi le ke ma le ya kuna dop sanga ka ting le mizo si ka henga hung dinga hi ti hallelujah mi khen khat ina ga sai le Jesus Christa chu vana la tawa chuna chi chu sei na he po atio bin a hi pui so cha te thil bol bung khat chang som le khana Jesus Christa vana kal to chu dop san hilovin kilat to hi zoi na achi to hi zoi kilat to chi to hi ei wanga kalvari thanga thing ki kala Jesus Christa akhet deru chu leya kuna adop sanu hi leya kuna adop sanu va thing sang ta chu anak kilovin hichi thing sang ta jon pakai Jesus Christa chu anak thita na hi hallelujah Jesus Christa na lo pina chang hen johan bung som le ni chang som thum le ni chun keima leya kuna dop sana ka ting le mizo si ka henga hung dinga hi pakai Jesus Christa athisan lun na chun setan cha I theina wa kuna chun pathinin ei lamang kitan eden hura setanin pathin thu cross anabol chu pakai Jesus Christan Calvary langa chun hichi setan cross pak pathin Jesus Christan le cross abol ki na hitai hallelujah pakai Jesus Christan thangwa in hen hichi Jesus Christa cross abol ji ga chu chi amma cross zala chu ei ho zong pathin cha ina hi thei taw vin hi chi ja sol cha po chu ni pi se ham pakai Jesus Christa cross dai lo chu ka ki sun pi lo ding hi na hi chi cross ki ti thing ki kal hi pui hi chi thing ki kal e hon cross ti hi na gel tawak hi lo di he mi phalo ho ki thana hi bove juda mi hon mi phalo ho criminals murderer robbers mi phalo ho anathana wa he hichi ja pakai Jesus Christa jong chu da mi ho chun mi phalawa asim ju wa chu hichi Calvary thanga thing ki kala chu anaki khet deu he hichi cross thu gi ti chu a thu zo hi so pi te hallelujah hichi pakai Jesus Christa anathi a phu ma oma a tho ki na zala chu hichi thu chu hung do he
isai bung ni chang ni langa hui ga sima hi le Zion a kunin dan thu po in tin Jerusalem a kunin pakai thu po dinga heti hallelujah Jerusalem a kunin pakai thu po dinga heti Jerusalem a kuna pakai thu po chu I pihamiti le so cha te thil bol bung ni chang som thum le git a khuni ga sima hi le na lungu heyu vin lang na chon sin na te ngai da ma hi thei na ding pakai Jesu Christa minin baptize sound chule lagao thing chan hin na mu ding he ti hallelujah Jesu Christa lo pina chang hen hi chi thu chu he na a hello hon cross thu chu amang thai ho ding awang chu ngol la hi ti ta angol ta ve mang thai hon na angol da nu chu na UPC le vatot idel le tuisunga e puilu te ve ti chu angol da nu chu na angol da nu chu vatot chi dan chu agel pha lo chu UPC vatot chu tuisunga lailut ham itia hi le ahin do thei na dinga chu lailut hi chu na hi chu bang chu nei ho jong ta sa le na ga wa hu hing na I chan thei na ding wa chu pakai Jesu Christa mina baptize I chanu wa a lagao thin I chanu hi chi chu hi cross thu pakai thu chu hallelujah pakai lo pina chang hen hi chi ji a hon cross thu ti le so cha polin Christa cross tai lo chu tia se hi nang la ke ni gel ta banga think ki kal mai chu a hi pu Satan cross eden huna Satan in pathin thu cross a hin bola pathin Jesu Christian Calvary langa hin le cross zala chu ei ho hi tuile nagawa ping theya pathin cha hi na nei thei ina hi taw ve ne he hi chi jen Korinthot khat bung khat chang som le gi na cross thu chu amang thai ho dinga wang chu ngol na hi in ei ho dinga wang chu pathin ta ha na hallelujah ei ho so cha polin ei ho ti scope neo cho so cha te thil bol bung som langa khui ka sima hi le Korin committee chu tuile nagawa pinga hi ve pakai Jesu Christa min baptize changuvin lagao thinga changuvin pau het lo pawin ama ho ko ma chun ei ho na hi tabang chun ei ho pathin khat Jesu Christa ta sana tuile nagawa pinga pau het lo tho ko ma so cha pol ei ho ading hin cross chu tha na hi ti hallelujah pakai Jesu Christa min lo pina chang hen hi chi chun cross thu le pakai Jesu Christa cross dai lo chu ei ho gel banga hi pu lagao lang cross zo hi pathin ni bon cha wa dingen pathe bu ei bu pi ta hen amen